Shalom, horas mari hita kadamang dainang dunga sa porsyao di dia hita maringanan. Tapadari maruha do pikiratan lau tumayon hati dari bata, ado raksoi jumulo hita martangiang. Mauliate madi basa rohanami Tuhan dia suruham nama dongani hami. Naing tumayon hatam hami ukap roh do pikiran nami. Asa takas hatami marura jelmar perbui di bagasang ulami. Mari hita Yesus martanya kami sulam sa mulmuruham. Amin. Dita saluna kanonga saha porsion hatani debata di hita ima turpuk epistel di minggu jubilate natar surat di pesalmen bidu 27 ayat 1 tonom songonom madidok disi huja madihita tapi hutiuk madi bagasa ruhatta. Ede sian sidapit. Jahoba do si parmahanau dak tagamon huranganau. Di patongo doa tu capalan akan alomak. Di togu-togu doau di lebung aik hasonangan. Di pasaba menoroh aku di togu doau di dalam hati koran alani kuarnai. Anang pemardalan au di rura linggoman ni hamatian dakku habiari parmaran. Ai hodo madongan yau tu kok mudo batahim magapuli au. Hodo manutup meja di jolokku maradopon akamusuku. Di miai hodo ulukku suksuk do panginuaku. Tongot tahe dengan bahasa do asini roha mangihuti utau salilingau mangulu. Jalanung mula kau masuk hakku mabagas ni Jehovah saliling-lilingna ido yanggo sahana. Dita saluna kadonga saha porsiaon. Suku-suku di hita toho do Jehovah si parmaha kita di bagasang ulut tahun. Toho. Jehovah do marmahani hita di bagasang ulut tahun. Jalanak tagamu kuranga kita. Tabereng makamang inang takas do parmahanion ni Jehovah tu Raja Daud di parmahani bana di dongani bana mangalo musuna ima si Goliat bui talo ima sahala colmana balga di hati hai nama cegugu si tutu alai bui talo di baen si Daud ima hasin rohani di bata lasongonido di dongani do Raja Daud mangalo akka musuna tarlumobi dio diho de bata do bana sian akka nama nahopi bana mamusa ibana tarlumobi ma Raja Saul nama ngalili ibana. Ido benda di hati dakon si Daud marhiti turpuk tahun Jehovah do si parmahanau dak tagamon huranganau. Tuk so hurangan do hita kamanginang di batu hatai. Di pasikop do narikot di bagasang ngulut tahun. Di pasikop do. Dong huranga kita di batu hatai. Ilehodo saluhuna dijadihodo saluhuna aha nata harikoti apa yang kita butuhkan di dalam hidup kita Tuhan berikan itu Tuhan penuhi itu di dalam diri setiap manusia ido nata hamulati onak kamanginang disarihodo hita di parmudu do hita ido benna ido di Matius onom ayat 25 pati una kolson hamu hosamuna sumarion si panganon manang daging muna pasare-sari para biton da umarga hosa si panganon da umangat daging sial para biton gariada kapidong namar tonga-tonga langit di sarihon ba lam hita gariaka pardosa pe di sarihon ba lam hita ma natar kuar anakonna so di sarihon debata di sarihon di parmudu di parmahan jaladak tagamo kuranga kita songod dia do hurap narirok na parmahani di patongot do hita tu japalan nalomak di togu-togu do hita tu lebung ai kasonangan di patongot tu hatai do hita tu japalan nalomak songo parmahan manogu-nogu parma paha biru-birui tu japalan nalomak tu aka lebung ai kasonangan dang di buah biru-birui tu babiat dang di buah biru-birui tu aka halongonan manang naswadong aek ale dibuat do biru-biru tu lebung ni kasonangan tu japalan nalomak ido parmahan na dinggan ima tu hatai jadi porsia mah hita kamanginang parmahan na dinggan tu hatai dah kurang kita di togu-togu do hita tu japalan nalomak tu haik hasonangan dangi pasobu hita dangi pasobu hita huasan dangi pasobu hita di bagasang ngulut tahun atura baron alai di sarihon do nguluta seragi pidong namar tonga-tonga langit di sarihon debata alam hitam so si sarihon ni debata tapi reng maana so di sarihon di bagasang ngulut tahun iba sikop do saluhuna mono tabereng do akamanginang kilas balik kita sian mulana sahat nuaeng hita mamilang-milangi tutikon abe nasodong dipermudah semua serba instan
Jaladang arong benamaul di bagasang ulut taon ima asini rohani di batado isaluhuna ido si hamola tu honotta. Di basabam doro hatta di togu hita tudalan hati koran alani warna di basabam doro hatta. Songo dia maparmaha pasabab pon aka biru-birui asa menak asa sonang rohana songo nido nak tu hatai pasabam rohatta asa totong menak kita di bagasang ulut taon. Jalan apa mardala kita di rural lingkungan ya matian dang mabiar ala ibana madongani hita tukok na doho batahi manga puli hita dang mabiar hita molo mardala pi hita di rural lingkungan ni hamatian dang mabiar hita wasa dang mabiar hita ke amangin ngate ala ibana madongani hita molo do hita mardalan itong-atongan ning ulut taon na go kakapar suryon go kakaparukilo di bagas ngulut taon ala unang mabiar hita ibana do madongani hita tukok na do batahina mangapuli hita molo marsak pe hita noaing molo marsita honok kita ingok majahuba parmaha kita pasahat masaluh na tu ibana do na sumarihon madongani mangurubi hita di bagasan nguluton na basaba pita molo mardala pita di ruleng gumani unang mabiar hita ai ibana do madongani mangurubi do mangapuli hita. Idok mayak lima hodo manutuk meja di julukku marado punak kamusuku di meai hodo ulukku suksuk do bangi rumahku di meai Tuhan memberikan berkatnya kepada kita di leho doa kapasu-pasuna di bagasang nguluton alanido suksuk kita marlubi-lubi ilo debata di bagasang nguluton puasa pola mabiar kita puasa pola tahuta kita bobonosan ai di pas suksuk debata do akasi rohana di bagasan ngulu ni jorma di sari hodo narikoti di bagasan nguluta tongot tahe dengan bahasa do asiroha payuti hutau saliling mangulu jaladung mula kau masuk aku mabagas jauh bahasa lilingna dengan bahasa ni debata do asiroha sai mangi huti-huti ta saling mangulu tapi ring makamanginak salilik kita mangulu asirohan de bata do dengan basana ado nak tazalo dengan basana de bata ado nak tazalo asirohan de bata gudang situ tu molo disukut tu hita sasahalak manang jalo ho mungkin hati dah konot tama di bagasang uluton maragam nakku jalo dengan bahasa do asirohan de bata jaladung mula kita masuhat tamagas ni jauh ba ima inganan na pinarari ni de bata di surgo hasonangani tuah kajol mana porsi ari bana alani ma di hita salu nak kamanginang Pesalmen 20 ayat 1 dang asing beri kita alani kita saluhuna taha porsiai jala taku homba di bagasang uluta jahuba si parmaha kita na sohuranga kita na sa dibuat du hita tuaka japalan nalomak na sa ditugu-tugu du hita tua lebung ni aik hasonangan jala ibana rela mengorbankan dirina hosana palua ho kita jalan nong hehe hita ibana di hari patuluhoni di pamona kita di parade tu hita hanguluan na saliling ni leling na di bagasang uluton alanima hita lam solhot lam marsihoho tutu hatai di bagasan nguluton aibana do si parmaha kita molo tabereng noaing akamanginang nga muda danganong benamaol di bagasang nguluton semua sudah serba ada diberikan Tuhan, diciptakan semuanya supaya kita menikmati anugerah daripada Tuhan kita. Itulah karya Tuhan di dalam kehidupan kita. Naso tarasa pita kamanginang ibana si parmaha kita dang huranga kita dilehodo narikoti di bagasang uluta isariodo si panganota disariodo akasinumota alayah namasa na jol maido sadiri mabahin najat di tonga-tongan ni portibion na jol maido na manibil siya tonga-tongan itu hatai tersesat di tonga-tongan ni nguluo sigano pari anggo tu hatai di parmahado di radoti do akan lilu alai jojot ma akan penarmahan nai olo sesat olo lilu ate akamanginan nai sotung lilu hita totong mah hita tamaniup tu hatai porsia pasahat tu ibana saluhuna asa ibana paturehon di bagasang uluton manarihon narikot di bagasang uluton unang mabiar hita tu hatai madongani hita mangurub hita tu hatta madongani hita jala taku maibana parmahan nadingkan na sotagamun huranga kita di bagasang uluton
Amin martangiang maita. Mulati Tuhan di hatami nakutangi hok kami, marparbui mahatami di bagas ngulu nami, marhiti Yesus martangi kami suram sak mulun Amin. Horas marita.